Hoy te contaré una historia que empezó en un día gris y lluvioso. ¿Alguna vez te has aburrido cuando llueve? Esto le pasó a Coco y Coco, los cocodrilos gemelos. Imaginación, todo cambia. Escucha con atención porque la aventura está por comenzar. Coco y Coco en el día de lluvia. Era una mañana gris en la selva. El cielo estaba cubierto de nubes y la lluvia caía suave haciendo plop, plop sobre las hojas. En su casita de ramas, Coco y Coco miraban por la ventana, aburridísimos. No podemos ir a brincar a los charcos, dijo uno, ni a trepar troncos resbalosos, dijo el otro. Este día es el peor de todos, dijeron los dos al mismo tiempo. Se sentaron en el suelo, cruzaron sus patitas y suspiraron larguísimo. Pero justo cuando el aburrimiento era más fuerte que nunca, uno de los cocos se levantó de un brinco. ¡Espera! ¿Y si usamos nuestra imaginación? El otro coco parpadeó. ¿Cómo? Sí, mira, esta colchoneta es un bote y el cojín es una montaña y esas escobas son remos mágicos. En un segundo, los dos cocos estaban gritando. ¡Capitán Coco reportándose! ¡Capitán Coco preparado! Navegaron entre cobijas que eran olas gigantes. Esquivaron almohadas que eran ballenas voladoras. Usaron cucharas como catalejos y lanzaron peluches como si fueran tesoros escondidos. ¡Tierra a la vista!, gritó uno. ¡Un volcán de gelatina!, gritó el otro. ¡Y la lluvia de helado desde el cielo!, gritaron los dos muertos de risa. Afuera la lluvia seguía cayendo, pero adentro habían dragones invisibles, castillos escondidos y hasta un cohete espacial hecho de cajas. Finalmente se acostaron sobre su bote, agotados pero felices. Creo que la lluvia no está tan mal, dijo uno. No, si tenemos imaginación, respondió el otro. Y entre risas y gotitas, se quedaron dormidos, soñando con su próxima aventura sin salir de casa. ¡Qué historia tan divertida! Coco y Coco nos enseñaron que aunque parezca que no hay nada de casa, la imaginación puede transformar cualquier momento. Así que si un día está lloviendo y no sabes qué hacer, cierra los ojos y deja que tu mente invente su propia aventura. Hasta la próxima historia.